Voilà, assalamu alaikum, assalamu alaikum à nos fidèles téléspectateurs qui nous suivent toujours sur notre TV Guido Jama Production. Donc, haray hiɗen ɗo hannde, Ba Alpha no invité no en ɗo e Ñaandi Night Club. Haray toujours kadi, haray jokke men ndaaron fii on faamu ko no woni e feƴƴude ka soirée nder ga. En yahay fuɗɗoren interview ji ɗi. E waaway kadi salminde ɗo kadi mo anndanɗaa hoore ma kadi daraniiɗo jeunesse on, daraniiɗo la culture surtout. E wonɗo e wallitaade partout dans le monde, woni ko la Guinée, woni ko Sénégal, Boboski. Voilà, assalamu alaikum. Aleykum salam, frère. Innde nden ko honno? Ko Souleymane, mais ko Jules fof anndi quoi. Presque membre, manager, ko mi fof Boboski quoi, en fait. Si mi faami, Boboski ko honɗum ɓe gollata? Ko restaurant, ko moƴƴinayɓe kuuti yeeya, ko gâteau ɓe juɗata ka ko bireedi? Bon, Boboski ko avant tout ko commerce, min woni matière de commerce. Commerce honno? Commerce piiji bus quoi, en fait. Maaro no tawa? Anndi so mi inni commerce, ko commerce en général min woni quoi. Mais ko jama on anndi fendo programme, ko anndi fii mun taw, ɓe ko min yaltini kon. O côté conci taw min yaltini fii e côté commerce mo min woni on. D'accord. Min mari boutique Conakry, wonɗo Kolomo marché ɗon, ko travaux wal juste. Min mari kadi projet ji bus kadi fii culture guinéen on, fii jeunesse guinéen on. Ɗum non fof meɗen mari quoi. Sa yi kadi hannde min ari ɗo, ko pusugol culture men on, parce que culture on, sa ndaari, no mari faiblesse seeɗa. Te Boboski mo haa ɗo e Genève, ko mi woni représentant makko ɗo presque e programme ji bus. O faalti argol, mais anndi avec Covid-19 on, tawa c'est compliqué quoi, en fait. Mais sa yi min ari ga ko wallitagol culture men on, parce que goɗɗo sa appui culture ma on, wonga ɓe aɓe inni bargol ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Donc an ko fof ari ɗon tegi junngo ma, an tegi junngo ma ɗum, parce que on neeɓi neeɓi be yaay menen min mari on espoir ɗon. Donc sa yi min appui e côté culture on, c'est parce que min anndi culture on apporte e côté commerce kadi e piiji bus. Parce que sa ndaari culture on, commerce no nder ton. Parce que événement ji, sa waɗi événementiel, ko comme commerce ɗum woni, woniri quoi. Donc sa yi min wallitato jeunesse on kadi ko ɗum addi men quoi. Mi hare kadi min udditi dambuɗe amen fof. Min uddita, min ombana hay gooto dambugal amen. Woni artiste, woni liggotooɗo e matière ji goo, haray miɗen udditani fof dambuɗe amen. Min ko sponsor mi woni e ɗaɓɓude. Anndi ɗum ɗon ko yiɗaa o, ko yewtante ɗum. Ko ɗum waɗi si mi lanndi? Jooni ɗo anndi ɗo sen yewtani min ko mi woni programme, mi woni géri programme ji ɗin fof. Ɗo jooni sen gayni programme men ɗo, en programme entre men, en yewti. An nun nanay lan yeeso ɓe ɗo, ɓe yiya en ɗo, ɓe wonana en seede. Anndi ko yiɗaa o ko yewtata. Anndi min na min tun woni. Jooni en yewti, ɗen yewti. Non, a faamaali. Na min tun woni ko nder programme Boboski. Min tun mi wata ƴettude décision. Anndi ko équipe. Équipe, ko sa équipe si no wawa, si équipe si ko contre-attaque ɓe jouata, ɓe recula, ɓe défendre normal. T'as capté? Donc si min naata e huunde, ko il faut min fof min jooɗo, min étude min fof, min naata. Sa yi min ari e programme Ba Alpha, c'est parce que on avait étudié ça entre nous. Min hawtindiri fof, min woni doole gooto, parce que ko wadda doole wo yahay quoi. Fof ko hawtindiri mo jogondiri goo wawi. Donc ɗo si min inni, si mi ƴetti ɗo parole min tun mi wowli hara ɓe to min yewtidanaali, haray ɗumanata ko. Mais menen ko kala ko naɓata Guinée yeeso kon himen ɓaawo ɗon. A faami o émission ɓe min tori Allah hara kadi menen kadi programme men tawete to, parce que o yahay na ɗo o darto, a faami, o yahay à travers Europe, à travers Asie, ko ɗum tori ɗen. Donc sago amen kadi ɓeyna aha ñande goo Boboski kadi wonuno sponsor o émission ɗo. A faami? Te inchallah on espère si yewtidanaama fof moƴƴay quoi, frère. Si meɗen faala on henndaade, meɗen waawi heɓude contact ka min ñoƴƴata ɗon to min waawa henndaade Boboski? Oui, oui, Boboski, so tawi ko à travers Europe. À travers Europe ɗa waawi mo henndaade, à travers Afrique ɗo ɗa waawi mo henndaade. Ko adresse email men henndorta on kaa ko numéro ɗi téléphone? En fait, si ko Facebook, sa yehi a waɗi Boboski Business, on ɗon page ko fii matière de business on. Boboski espace business. Ɗon kanko coordonnées ji makko ɗin fof no ton. Donc ko numéro makko on Genève e numéro makko on France fof no ton. Si tawi ko Sénégal ɗo, min Jules ko mi wonani mo ɗo. Numéro téléphone an on kadi si na envoyé mo feƴƴinde ɗo mi jonnira mo. Ko numéro téléphone an on min Jules ko 78 128 83 86. Sa ñoƴƴi ok on tun, a hendoto lan min Jules. Hare téléphone an on no woni 24 heures, ko ɗon kadi woni WhatsApp on. Min ko yewduɗa e an o, no wayi ko Boboski yewduɗa. Ko yewduɗa e Boboski o, no wayi ko min. Parce que ko fow woni e golludude, ko junngo, ko maanaam ko matière gooto on. D'accord. A faami? Jooni si tawi kadi no waawi paasude numéro Boboski on, walla si tawi ɓe waawi kadi ko yaade ko Instagram kadi, min mari toon page. Y a pas de souci. Ɗon kadi ko Boboski D'accord. slash business. D'accord. Ko Instagram, ɗon kadi ko numéro on no ton. D'accord. Sa contacti tun, no mari, min mari wonɗo e gérer de Instagram on. Ko Facebook Boboski kadi sa winnanii mo tun a ɗum on to. D'accord. Jooni, dow almos téléphone. Eyi, hiɗa anndi ko ɗum waɗi si mi okkirma o promotion ɗo, c'est parce que a wii ɗo jooni e haala ko onon jogitii Ba Alpha. Te Ba Alpha, c'est mon artiste. Donc, ɗum waɗi si mi tawi yo mi hokku on publicité on, feƴƴinen publicité on. Comme no wiirɗaa ɗo ni jooni, en yewtanaali fii publicité, mais sa yi mi acci on feƴƴin kadi wano contact ji mon ɗin ga, ko on ko wiiɗaa kon ko en wallindir quoi. Maintenant, donne le numéro, tous les numéros qu'il vous faut. Bon, numéro Boboski Genève on, a waɗay +41. So waɗi +41, waɗa 77 908 17 74. Ko ɗum woni numéro Boboski on. Ko WhatsApp makko kadi, sa windanii mo, o townitanaaki hay gooto. Ko neɗɗo jippinɗo hoore mum. Sa windanii mo, o jaaboto mo avec respect, yewton avec respect, conclusion avec respect. Mo woni tadi fof dambuɗe makko ɗen. Woni pullo, woni n'importe quelle ethnie. Il y a pas de problème, en gollay woni. Merci beaucoup.